Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous lire un poème qui s'intitule Une aide venue d'ailleurs. Le soleil, la lune, la pluie, le beau temps rayonnent lorsque nous songeons à qui appartient ces choses lointaines. Un Dieu vengeur et trompeur obstruant la vue du ciel d'autres corps célestes, dont sa mission est d'éloigner ce à quoi l'on aspire par de grands débris, ou cet esprit soufflant dans nos oreilles des échos teintés de sages conseils, à ces astres lumineux, reflets divins des ombres qui coexistent au travers de l'immense chemin. De ces deux points de vue s'y fabrique le plus beau des récits. Quand se distingue le bien du mal, des inventions, des supercheries, serait-il enviable d'encourager ces croyances où nul que sur terre puisse exister? Pouvons-nous porter un à un le poids entier des idées conçues afin d'illimiter notre souveraineté? Dorénavant, le soleil comme la lune pulse ses derniers soupirs avant l'embrasure. La pluie sèche et morose, proche de la nuit, se souvient du beau temps qui l'avait adouci. Le beau temps renchéri, riche en enseignements, si proche de l'illumination, se souvient de la pluie, période de purge avant la jouissance de l'oubli. Il n'y a plus rien si ce n'est le vide d'aller mieux. Plongé dans l'intensité, biaisé d'envoûtement humain, nul firmament de magie résiste au passage terrestre, phénomène temporel d'une source de vitalité intemporelle. La pilule de la moralité est difficile à avaler, mais le poison lent et sans danger fait oublier les milliers de vies incarnées. Qui sommes-nous, les anges, des cruautés sans vergogne? Dieu a décidé donc de dissimuler une moitié. Ce double de nous s'ignore lui-même de toute question existentielle. Qui sait, peut-être que cette moitié éthérée demeure en paix dans un au-delà perturbant nos fondements. Peut-être il peut s'agir d'une créature éloignant sa création dans un but de retrouvailles, relevant du miracle et d'un accomplissement à toute épreuve. L'épreuve d'un Dieu, n'est-ce pas masochiste d'être ainsi, de les voir se retourner contre lui, d'haïr avec une telle force que seul Dieu pourrait les en préserver? L'obscurité se sonde partout, où nos voûtes plantaires s'enfoncent au sein de l'écueil. Le piège qu'une âme aura un jour décidé d'entamer, un espoir subtil mais affirmé de revenir, vainqueur de la brèche par laquelle on est passé. Un sentier de moins dans l'hospice des ténèbres. Le froid commence de ses écorces fines à laminer l'ivrogne sommeillant en chacun de nous, et le réveil risque d'avoir de longues nuits épiées de funeste envie. Si empli de dédain en croisant une once de bienvenue, maelstrom de nuiseries, un goût amer de suicide, penser à la lune ne revigorera jamais le vin du jour, une pauvre lune dans laquelle elle n'y fait aucune demande. À travers elle, un obscène mélange de paresse et de dureté. De nuit comme de jour s'exprime sans répit, d'ondes et de chair qui ont un drôle de goût. Une note acidulée qui reste encore dans la bouche des plus aisés, se cambrant facilement en une diluvienne brise d'or, d'ordinaire remplaçable au commun des mortels. Or, platine, terre et cuivre froissés, il y a matière à délaisser la superficialité de la facilité, et récupérer de ces baumes irisés l'autre partie consumée parmi les poussières étoilées. Ce que nous sommes Dieu ou autre en est la clé. Il y résonne des rayons apaisants d'éternité, face au mal épuré par le bien, face à tous ceux qui se perdent en chemin, face aux troubles, aux cris de guerre, au bon secours des plus faibles. Je vous aime, je vous ai haï et je vous aimerai par milliers. Au rebond de la vie, poursuivant sa course rapide, se réalise l'exploit d'y faire partir de ce monde enviable, que se prélasser avec l'inconfort sonne un retour prochain. Une vie de bonheur précède le malheur, or les hommes se complaisent et ça suffit à justifier leurs conditions. Veiller jusqu'à parvenir aux fins de la tempête tumultueuse qui a sévi. Même sous des cernes envahissantes, m'attendent l'amour serein des anges, à toutes ces vies ternes que j'ai tant haïes, à ces sourires cachetiers, délicats, qui sont parvenus à éveiller en moi une raison de croire, de vivre et d'avoir la foi en ce qui existe et n'existe nulle part ailleurs qu'ici sur terre, d'avoir le pouvoir de rétrécir les nuits afin d'honorer avec désintérêt des retrouvailles par l'intermédiaire des étoiles, d'enlacer quand l'on voudrait la Vierge Marie, de recueillir la foi inébranlable de Jésus. Je vous remercie, présence lumineuse, mon vœu sera accordé. Aide mystique soignant nos plaies physiques, où aucun nom ne pourrait les nommer, que par la présence lumineuse est considéré, se longeant au fond du cœur de bonté, de gratitude infinie. C'est tout pour aujourd'hui, j'espère que cette vidéo vous aura plu, ce petit poème assez sympatoche, teinté de paix par mon petit frère qui a une odeur exquise et flamboyante. Ceci est la petite dose d'humour très intéressante que j'aime beaucoup rajouter dans mes poèmes. Et c'est tout.